asco. De mentira, de mentira. Así está, ya. Así. ¡Wow, wow, wow! ¡Ah, Trolino, te encontré! ¡Así que estabas aquí escondido! ¿Qué haces aquí? ¡No! ¡Quedas detenido en nombre de la ley perruna! ¡Estás bajo arresto! ¿Cómo que bajo arresto? ¡Pero si somos amigos! ¡Soy tu dueño! ¡Pero has intentado robar todo el oro de mi banco! ¡Pero que podemos compartirlo! ¿Oh? ¿Y tienes diamantito? No. Tengo mucho oro. Entonces no quiero nada contigo. Te vas para la cárcel más segura de Minecraft. ¿Por qué? Ay, tengo mucha hambre. Si es que ¿quién me manda a encerrar a mi dueño? Que tú lo has hecho. Huele por aquí. ¿A qué huele? Sí, aquí me huele a kawaii. ¿A qué huele? ¡Trolino! ¿Qué? ¡Trolli! ¡Trolli! ¿Qué? ¿Estás aquí? ¡Trolino! ¿Qué haces aquí? ¡Trolli! ¡He venido a rescatarte! ¿Cómo a rescatarme? ¡Tú me encerraste aquí! ¡Pero ahora he venido a por ti! ¡Es que me estoy muriendo de hambre! ¡Necesito que vuelvas a casa! Sí, claro, ahora cuando tienes hambre vienes a por mí. Que sí, mira, he sobornado a todos los guardias de la prisión con todo tu oro y nos van a dejar salir. ¿Qué? ¿Lo has sobornado? Con el oro que robaste, mira, aquí lo tengo. ¿Qué? ¿Te has gastado todo mi oro? Bueno, un poco que quería... ¿Dónde queda esto? Pesaba demasiado y me dio pereza llevarlo al banco de vuelta, así que lo escondí en casa, lo gasté todo en chocolate y cuando se gastó el chocolate de la tienda y me quedé sin comida y me morí casi de hambre, pues decidí sobornar a... y me dio pereza llevarlo con el oro que robaste, mira, aquí lo tengo. ¿Te has gastado todo mi oro? Bueno, un poco que quería... esto pesaba demasiado y me dio pereza llevarlo al banco de vuelta, así que lo escondí en casa, lo gasté todo en chocolate y cuando se gastó el chocolate de la tienda y me quedé sin comida y me morí casi de hambre, pues decidí sobornar a los guardias. Me dio pereza llevarlo al banco de vuelta, así que lo escondí en casa, lo gasté todo en chocolate y cuando se gastó el chocolate de la tienda y me quedé... Bueno, un poco que quería... ¿Dónde queda esto? Pesaba demasiado y me dio pereza llevarlo al banco de vuelta, así que lo escondí en casa, lo gasté todo en chocolate y cuando se gastó el chocolate de la tienda y me quedé sin comida y me morí casi de... Esto Pesaba demasiado y me dio pereza llevarlo al banco de vuelta, así que lo escondí en casa, lo gasté todo en chocolate y cuando se gastó el chocolate de la tienda y me quedé sin comida y me morí casi de hambre, pues decidí sobornar a los guardias para rescatarte a ti. ¿Qué? A ver, no me has entendido. Que me daba pereza llevarme el oro al banco, entonces lo escondí en casa y lo gasté todo en chocolate, pero se gastó el chocolate de la tienda y entonces empecé a pasar hambre, así que decidí sobornar a los guardias de la prisión para rescatarte a ti. Ahora sí. ¡Has gastado todo mi oro! ¡Tuyo no! ¡Dijiste que era nuestro! ¿Yo cuando he dicho que era nuestro? ¡Dijiste, ¡vamos a compartir el oro! Sí, pero no lo aceptaste y me encerraste. Bueno, pero ahora estoy aquí para rescatarte. ¿Amigos? Sí. Sí, hasta que solo. Pues estás de suerte porque me ha apuntado en la pata el mapa de la prisión, porque nos van a dejar salir, pero tenemos que saber salir nosotros. A ver. Sí, mira. Si no hay nada. Oh, anda. Creo que no fue buena idea apuntarlo con sirope de chocolate. ¡Qué asco! ¿No tenías un boli para apuntar? Es que el sirope estaba más rico. Claro, por eso te lo comes. No te preocupes. Mira, si solo hay que volver sobre nuestros pasos. ¡Salta, Trolli! ¡Escapemos de aquí! ¡Vamos a casa! Que llego ahí, que no llego, que no soy Superman. Yo normalmente llegaría, pero es que tengo mucha hambre. ¿Qué vas a llegar tú ahí? Una esmeralda no tendrás, ¿no? Este buen hombre me ofrece una tarta. No tengo, y aunque tuviese, no te lo hubiera dado. ¡Pero qué egoísta! Venga, vámonos antes de que me muera de hambre. Que se muera. No. Pero, ¿tú te crees que va a estar activada esa palanca? Está desactivada desde fuera. ¡Pero si los he sobornado todos! ¡Están todos sobornados! ¡Nos iban a dejar salir! Pero que esto es una prisión de máxima seguridad, de la prisión de Moco. Pero que yo no tendría que estar aquí, que es un error. ¡Rompo la puerta! ¿Por qué no puedo Es salir? imposible. ¿Por qué? Necesitamos un pico más fuerte, no se puede con el de oro. Pero que solo me dejaste oro. Si hubiese robado diamantito no estaríamos aquí. Pero que no había diamantito en el banco. Hoy voy a morir aquí de hambre. ¡Auxilio!
así no se puede salir. ¿Y cómo se sale? Tranquilo, que he estado 2 meses pegando moco aquí. ¿Y qué? ¿Quieres un premio? ¿Dónde está la salida? ¡Quiero salir! Mira, ponte debajo de mi moco, mira. ¿Qué haces? ¡Ah! ¡Está tan pringoso que me hace saltar! Porque la lógica. Claro, es un truco. ¿Qué hay aquí? ¡Veo un cofre! ¿Qué hay en el cofre, Trolli? ¿Está la salida? No sé, no he llegado tan lejos. ¡Empújame! ¡Tampoco llego! Vamos, pero ponte 4 patas. Sí, así me quieres tú a mí. ¿Por qué no llegas? Que no, Oye, que no, que... ¡Falta Pero un moco, llega. algo! ¡Falta un moco! ¡Uy! ¡Ya llego! ¿qué hay? ¡Hay un pico más fuerte! ¡A ver si podemos salir! ¡Vámonos! Sí. ¡Vámonos! Tampoco lo abre. No se puede. Ya dije que era de máxima seguridad. Ah, puede abrir los barrotes. Podemos salir por aquí, Trolli. Hola, bien. Oh, mira, pero da cosas, da hierro de más. A lo mejor lo puedes usar más adelante. Sí, tú guárdalo. No gastes. Sí. Rompo los barrotes. Salimos, si no llegamos. Claro que sí, me empujas y voy a pedir ayuda. No me fío de ti. No me fío. ¿Y cómo salimos entonces? ¿Cacho listo? Pues igual podemos saltar con el moco. Sí, ¿Con el la moco? lógica ¿Ves? del moco. Sí, mira. He llegado. A ver... ¡Ay, sí! Puedes. ¿Y ahora qué? Oh, qué pro. ¡Oh, por aquí está la salida, Trolli! No era esta. ¿En serio? Pero nos has confundido de salida. Me hace de bajar al mismo A lo lado. mejor no es por aquí, ¿eh? A ver... Lo tengo. Es que esto de tanta seguridad... Pues creo que están en la salida, es el mismo sitio, Trolli. Un cofre. ¡Otro pico! Otro pico. ¡Este sí es fuerte, puede romper la puerta! ¡Ya está! ¡Nos escapamos! ¡Listo! No hagas tanto ruido. Están sobornados, no pasa nada. Mira, ¿lo ves? ¡Hola, señora gente! Todos. Soy yo, el del otro día. Sí, todos. Elige la puerta correcta. Tengo un problema. Es que no me acuerdo del mapa. ¿Qué hay que hacer? No sé, me lo había apuntado también en la pata. A ver, aquí hay un cofre, una mesa de crafteo y otro cofre. Pero no hay para abrir las puertas. Aquí hay un botón. Ah, dale, a ver, a lo mejor abre una puerta. ¡Mira! Dale al botón, ¿Qué pasó? Se abre algo en el interruptor. A ver. Hay una palanca. Toma, te doy Sí. la palanca. Tendremos que usarla en la puerta adecuada. Eso te es una oportunidad. Sí. Puede colocarse en el hormigón rosa. Ah, y además, mira lo que tengo. Tengo aquí un crafteo secreto. A ver si tú lo entiendes. Es que es muy complejo. Un crafteo de una llave. ¡Ah, verdad! ¡Es una llave! Tenemos todos los lingotes que hacen falta. Sí, son los que me han dado antes. Y aquí está la mesa de crafteo. Espera, ¿cómo era? 4 y 2. 4 y 2. Sí, funciona, me han dado la llave. La tengo. ¿Y ahora qué? ¿Y qué te pone? ¿Para qué sirve? Pues es una llave. A lo mejor abre alguna puerta. ¿No? No pues nada. ¡Ah, ¡Candado! Sí, es para esto. ¡Mira! Sí. Dale, ábrelo. Déjalo abierto. Ya está. Hay otra palanca. A ver, esta se puede poner sobre el lima. Aquí, ¿no? Bien, ¿Sí? plan. ¿Qué hay? Pues a ver, tenemos un arco y una flecha. ¿Un arco? O no creo que quieren que nos matemos, Trolli. No. Estar junto a ti. Que mira, que se ha puesto eso. ¿Y eso desde hace cuánto tiempo está así? Ahora mismo se ha puesto. Se ha transformado. Le doy a los botones, ¿no? 1, 2, ¿Tiene flechas infinitas? 3. Sí, por suerte para ti soy el mejor arquero del mundo. Uy, fallé una. ¡Qué manco! Por hablar, ya está. Mira, está conectado. La secuencia ha funcionado. ¡Hala! ¿Y para qué sirve? No sé, me han dado una palanca. La puedo poner en el concreto rojo. Concretamente aquí. ¿Qué? Si no hay salida, qué asco. Esta prisión nos va a matar. Pero hay más moco. ¿Para qué quiero yo este moco? ¡Mira! ¿Puede ¿Qué? Tenemos que cruzar ahí enfrente. ¡Oye, pero qué haces, Trolli! ¡Ajá! El destino ha querido que retroceda detrás de ti para ¿Te teletransporta? Estamos aquí encerrados por siempre. Ya sé lo que hay que hacer, ya lo sé. ¿Qué? Tienes que saltar y justo cuando vayas a caer en el bloque de resto tienes que colocar el moco. ¿Y por qué es lo que restan? A ver, yo lo hago. Uy, espera, a ver, otro intento. Vamos, tú puedes. Creo que lo he puesto. ¡Lo ha puesto! ¡Ahí! Sí. No falles. Voy a poder, ¿eh? No falles. El
moco! Esto se me suena que había que pasarlo para salir de la cárcel. Menos mal que no está Timba. ¿Sí? Vale, vamos. ¡Cuidado, cuidado! ¡Eso no es lava! ¡Trolli! ¡Trolli! ¿Qué haces ahí? ¡No, que no puedo hacer nada! Pero- ¿Qué quieres que haga? Pues no sé, haber venido conmigo. ¡Hala! ¡No! ¡Ah, ya veo! ¡Corre, corre! El suelo se va a volver a transformar en lava. ¡Corre, corre! ¡Hay que subir Corre, aquí! Si nos caemos, morimos. Bueno, nos morimos. Pues al no te principio. caigas. No, yo no me caigo. Sigue siendo el más Estás pedo del siendo muy mundo. pro. ¿Y ahora qué? Ya veo, ya veo. ¿Y ahora qué? ¿Hay que saltar al moco? Hay que hacerlo antes de que desaparezcan los slimes que había en el suelo. No, tío, no. Vale, creo que es eso. Sígueme, sígueme. Confía en mí, Tony. Vamos, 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 que lo conseguimos. Hay que hacerlo muy rápido. Sí, como... ¿Pero qué haces abajo? ¡Que hay que ir por arriba, Trolli! ¡Que te va a pillar la cosa esa! ¿Qué haces abajo? No, que no. ¡Espérate! ¡Vete, pegado! ¿Y ahora qué? ¿Dónde vamos? ¿Y esto? ¿Qué es esto? ¿Hay diamantito por aquí? ¿Qué debería haber? ¡Mira! ¡Un slime ball! ¿Moco? A ver, espera, voy a preguntar a mis agentes sobornados qué hay que hacer aquí. Hola, señores agentes sobornados. Hola, Mike, necesitamos que nos pases un moco para darte la llave. Ah, dicen que si conseguimos un bloque de moco, nos dan una Sí, llave. pues yo estoy consiguiendo más moco. Tengo 2 ya. Necesitamos 9 para hacer un bloque, ¿no? Tengo 2 también. De voz para los 3. hermanos, sí, por 3. favor. Vale, entonces llevamos 5. Aquí otros 6. Trolli, si ves algún diamantito en los cofres, recógelo también, ¿eh? Tengo otro. Yo Vale, tengo 4. 8. Necesitamos una bola más. Va a estar aquí. Aquí, la tengo. Ahí está, vale, dame. Aquí en el cofre. Ahí tengo las 9. Ya necesitamos una mesa de crafteo. Aquí en el medio. Vale. Este crafteo es muy fácil. Solo hay que hacer un moco gigante. Y ahora... ¿Y ahora qué? No sé. ¡Ah, mira! ¡Ha desaparecido el cristal! Tiro el bloque. Sí. ¡Hola! Oh, Oye, pues para ser una prisión súper segura son muy fáciles de sobornar, ¿eh? O sea, con un moco. hombre, le diste todo mi oro. A ver, Ah, eso no importa. Market número 1. Tomás. Nos da madera con un palo. ¡Oh! ¡Esto es una pala de diamantito! Acabar un túnel. ¡Oh, claro! Para acabar un túnel y escapar de aquí. A ver, entonces necesitamos... ¡Hostia! ¡Es un puzzle! ¡Es un puzzle, Trolli! Tenemos que conseguir primero un palo. Un palo, mira, aquí hay gravas. Aquí hay grava. Seguro que con la pala podemos conseguir grava. A ver. Y con la grava podremos hacer algo. Aquí nos dan diamantito para la pala. No sé, No sé, pero...